Ibhizinisi yetinjula buqobo. Audio Jungle. Sifundisana ngekuseva imali. Audio Jungle. This week, we go to the Manzini region and visit Malia Duma Primary School. Malia Duma is unique to the Junior Achievement Financial Literacy Program. This program encourages students to form cooperatives and save money through the cooperatives, and then they can access the money at a later stage, either as individuals for personal use or as a collective to start a business. Now you're wondering what makes Malia Duma unique. Well, they are unique because they are the best primary school cooperative, having saved the most money compared to other primary schools. We first spoke to the cooperative's facilitator, Miss Bulunga, who told us more about the initiative. Maleduma Primary School lana itholakala kuManzini region enkundleni yasekukhanyeni. Mina ngingiteacher wala sikolweni, nginguMiss Bulunga, facilitator we-cooperative yala khaya. Yes. Ligama le-cooperative yala kuMaleduma Primary School kuthiwa i-Turning the Tide Multi-Purpose Cooperative. Le cooperative yethu ke inebamfana labangu 91 laba registered, bese sekuba nalamanye amalunga lasacalile la. Ngicabanga ukuthi vele angathi aba maningi kangakanani ngoba vele bayayijabulela le cooperative yethu. Cale si-club yakuMaleduma Primary School, saya kumphathi admin last year July, sacala saba i-club, sacela kumphathi, sisicela ukuthi siseve. Masiseva besevela ukuthi in case ukuthi like uhulumende uyabanika abantwana amacala umnyaka stationery, kepha ukhanya ukuthi mase kufika isikhathi sekubhala ema-exam bese ukhanya ukuthi sebede stationery, so basi labantwana bacela ukuthi bonge imali yabo ukuthi mase kufika isikhathi sema-exam bakhone ukuthi ithengela tintfo tekubhala i-exam. So wasinika i-go ahead umphathi ngaJuly ukuthi singaseva, provided kude umntwana lo ufakwe ngenkhani ukuthi afake le mali yakhe, ukuthi akasho loko lakudingile, maybe exercise noma iruler. Labanye bebaseva la last year bakhona kuthenga emasokisi, bakhona kuthenga tikipa tangaphasi tesikolwa nalokunye le bakudinga. Although the financial literacy program was designed for high schools, Malia Duma's Turning the Tide Multi-Purpose Cooperative were not deterred, and they went ahead and approached Junior Achievement for assistance. And in a true entrepreneurial spirit, Junior Achievement was more than happy to assist them. So sisalalela ke bamfana ukuthi sive ukuthi kunelihlelo lokuthi laka Junior Achievement emsakatweni, silalela ukuthi lisita abamfana, seva kona ukuthi JA bathi usebentela abantu base high school. Sathi nathi singuMaladuma asimncinyana kona sithi ne junior, sathi junior bathi high school cala form 3 yaletulu, sathi ase siyothi jika ngoba bathi uyathi umphathi wethu ingulube yaliwe emarket. Savele sahamba sabathinza, sathi masikhulumisana nabo awu basimukela ngetandla letimhlophe, bathi bangasijabulela kude ngeke basibeke ngaphandle ngoba thina siyi-primary. Sabe sesiyabuyela ke office, siyobiya ukuthi sesihambe kangaka, lathi i-office mangabe solo kuhambeke endleleni lona lide ngeke lisivalele tindlela tethu, basichubeke sisebente. Then sahamba ke Junior Achievement, wabe saba nenhlanhla masithi siyabathinza kulawo malanga bekune workshop, babe sebasitshatha asiyijoyine i-workshop, bathinza li-office lasikhulula langikhulula ukuthi ngihambe sayijoyina, saye eCodec for 3 days ngiseCodec, basifundisa ukuthi kwentekani. Ms. Bulunga attests that the training was very important and that it helped them understand and thus run their cooperative more efficiently. So kusuka ngalelo langa sabuya sawuthengisa umcondvo, saba nema-meetings nebamfana, sabachazela konke sikwentekani nawo konke, sakhuluma nale genge. Mayisakhuluma igenge vele yajabula ngoba bevele kathi sicalile konga thina ngilothi nje besonga singadi ukuthi lokuthi lokunye lesingakwenda, besibuka lokuthi tintfo lesidzinga on daily basis. Kwachubeka ke sisenda kanjalo, sisonga nabo labamfana lo sesihlala phasi, sesifundzile, senginelwati le-cooperative. Ngabuya ngabatshela konke nami lengikufundzile. Sangena-ke ukuthi likomiti lebevele likhona lebesenta kulo mnyaka ophelile, sasebenzisana nabo, salikhetha likomiti letfu. Sinawo-ke emalunga lasekomidini, bo-chairperson nabo-treasurer, sabanika imisebenti yabo labayentako. Bayachubeka bayasebenta nanyalo. Sabe sesiyabatshela nebantfwana nathi yini labakwentako. Nebaphathi-ke bebeta batosihlola sikwentekani, ngoba na JA beketa sosihlola, aphindze abafundise bantfwana ukuthi kahle kahle kwentekani, kude lophocelelekile, ngoba babafundisa sinale mali labayongako, akudzingi ukuthi baze bayoyicela ekhaya, imali yabo ye-pocket money ukuthi kusasa itabasita. Turning Tide Multipurpose Cooperatives boasts of a well-organized committee where each committee member has a properly defined job description. We spoke to the committee members and they gave us insight into the roles that they play in their different positions. Igama lami ngingu-Anda ngwakamkhulisi, ngifundza grade 6. Kuleli komiti ngingu-secretary. Umsebenzi wami kubhala nasiye e-meeting, ngibhale ukuthi lo mhlangano uthatha how many minutes, futhi ngisale ngibhale after school. Ngifunze ukuthi-ke bhange imali kusita ukulekelela abatali bakho nabangasakhoni ukubhadalela school fees. Nesengibhange 100 124. Igama lami ngingu-Anita Simelane, ngifundza grade 6. Kulesi khundla lengiso ngingu-chairperson, ngitiva kukahle lengikwentako, ngisita na-treasurer kukweleka imali. Ngifunze ukuthi uma usoyibhangile imali yakho utawuchubeka uye phambili nayo, ukuthi usho utimisele ngayo ukuthi udaba yini masomdzala, uyisebentise kanjani. Igama lami ngingizothanda, isibongo sami ngiwakaphana. Kulesikhundla ngiyi-Minister of Education. Ngifunze ukuthi siyabhanga, ngakho khona makude umsebenzi utoyithola le mali yoboyibhanga. Igama lami ngingisamukele ngwakadlamini, ngifundza grade 6B. Sikhundla sami ngingu-treasury, futhi ngiyajabula ngoba kuyangifundisa ukuthi nangiphethe imali ngeke sengiyebe. Inkampani yethu ngiyibona ukuthi isebenze kahle kakhulu ngoba beyiseva kakhulu. Ligama lami nginguBenkosi Langwenya. Kule nkampani ngi-Minister of Education. Ngifundza grade 6. Lengikufundzile kule nkampani ukuthi umfana kudzingeka onge imali khona atosita abatali bakhe etimfeni naseba-strugglisha. Igama lami ngingisiphethu ngwakheli, ngifunda grade 6B. Lesikhundla ngilositako. Ngifunze ukuthi umfana angatibekela imali yakhe atokhona ukuthi asite abatali bakhe nasebete imali yokumbhadalela sikolo. Sinakude umsebenzi ngidivulele ibhizinisi yami. Mina ngingithanda uDlamini. Ngingulo muntu lositawo nami. Ukubeka imali kumcoka ngoba nawe ungakhona ukutivulela lakho libhizinisi nokusita abatali bakho ukuthi babhadale school fees. Funza ukuthi ngibeke imali nalokunye ngakwenda ngithenge impahla tami. Ligama lami ngingu-Othi ngwakwagwebo, nami ngingumsiti. Kule nkampani ngifunze ukuthi ubeka imali na wonge khontoko sinasode itimvu uthenge. Njengothina somdala nje wakhe indlu. Igama lami nginguBendulo ngakaMbhamali, nami ngingilositawo. Lengikufundzile ngalokubeka le mali kutakusita utawukhona nekutibhadalela esikolweni nangabe batali bakho banenkinga yekukubhadalela beti imali. Mina sengingedvwa ngibhange 450. Ligama lami nginguNosipho ngwakaShabangu, ngingumsiti. Ngifundzile ukuthi mase ubhangile utawukhona kubambisa abatali bakho ekukuthengeleni tintfo tesikolo nangabe basakhona ukukuthengela. That is impressive work done by the school children. But joining Junior Achievement did not only hone the students' savings abilities, it also opened doors for other companies to lend their support to the cooperative. So how has this partnership been important to this cooperative? Mina ngibone kumcwa kakhulu ngoba nje ngakhuluma nje incident lende kitolo, ngoba sisebenza thina kuna Junior Achievement. Ku Junior Achievement usichumanise nalubane na Eswatini Bank. So kuthi tekulamalanga ngoba liclass lebe selihamba, ngoba lona licala emuva grade 7, vele yena uvule ema-account ka-Eswatini Bank. Masitela abantwana mase babanika lama token of appreciation from Eswatini Bank. Ngihleke kakhulu, bantwana mabajabula kakhulu ukuthi letindlu tabo laba abanike tona. Wathi lo munye, "Mina ngidawakha indlu yami lenjena." So vele sebayasho ukuthi, "Mina ngidawubhangela lokhu." Sebayathi lokuthi lo mcondvo ukuthi kahle kahle imali akusiye kuthi bayidle, sebanemaphupho lamahle ngaloko. Ngisho nalabancane oba sinabo labafika grade 1, kude ngisho nebatali, labatali sebayakhathata. Wonke umntali sofuna kwati, labaningi bebatali bafuna kwati ukuthi kahle kahle yini banale nshisekelo ukuthi abantu babo bonke imali. Eyi, satfuka, besingadi lokuthi kude lamanye ama-primary. Masiva bafika baka-JA basitshela ukuthi wa the pioneers. Awu, ba-celebrate abantu labancane, vele bathi siyajabula, and ngale ndlela labeta ngayo vele lokuseva kwabo ayikusezingeni lesetulu. Sicabanga ukuthi nayi-high school ngeke isinuke nekusinuka, vele nje sihambe embili kakhulu. Nyalo sebayakhompitha kakhulu, and nalokuthi bayathi lokuthi akufanele bayintshontshe le mali yakhe nje. Umuntu uyatinya ukuthi mina yami uyayibona seyingakanani, yami seyingaka, lokuthi vele sebayakhona lamabhuku abo. Manje nje i-challenge lencane ngilokuthi basalungisa lokuthenga la abo emabhuku ukuthi nabo babe nawo, ngoba sikuthatha lokuthi lokusebhukwini lenhlangano nabo kufanele babe nawo. Eswatini Bank and Lubane Cooperative, through Junior Achievement, then provided some assistance to the budding young cooperative. Ms. Bulunga tells us more and further explains how their process of savings goes. Lana ngiphethe indlu yami lenhle kakhulu, siyiphiwe libhange laseSwatini, Eswatini Bank, through Junior Achievement. Uthi ngoba Junior Achievement sasebenzisana naye, wasichumanisa na Eswatini Bank, phindze wasitshela nangalubane lokuyi cooperative lesisebenta nayo. Shothi ke kusite kulamalanga kwaba nemcudzelana lasitshela ngawo Junior Achievement ukuthi uthi Eswatini Bank bantu bethu bangavula ema-account. Ligama la lama-account labavulawo keja kuthiwa yi-Siyakhula account. Mabavula le account ke, vele bavula ngemali lencane kakhulu lengangabo. Sajabula kakhulu vele thina nabo bangawavula ema-account kuthi basafundza, ngoba kuyabasita, sebayati nje nyalo ngikhuluma ema-ATM. Ngicabanga singaleyo ndlela batawuhamba bayochafata le Eswatini Bank. Lana ke Eswatini Bank bese usipha lama house bank, akusesiyo ama-piggy bank ngoba akusesito tingulutshane. Usiphela ngema-piggy bank lama piggy, I mean, usiphela ama-house bank ukuthi sibhange khona le mali yetfu, sichubeke siyembili. Ngiwo labantwana labaningi bebasi batowakha tindlu, babona le ndlu yaseSwatini Bank. Itolo nje besithula le tindlu kulabantwana lesinabo la sikoleni labangu-91. Kulamabhuku lesonga ngawo, sinemabhuku esikole, iklasi ngeklasi nelibhuku lalo lalonga khona. Umntwana unenombolo yakhe ne yebo, unegama lakhe, bese ba nenombolo yakhe laseva ngayo, uyatibhalela le mali ayifakako. Bese-ke kuleli bhuku la class ngeclass, bese siyashintsha, sesiyathatha-ke secretary na-treasurer, bafaka ebhukwini lelikhulu lesikolo lelithi lesikolo nje lelikhulu ukuthi umntwana ngenyanga wonge emalini, ngoba savumelana ukuthi imali yethu siyithotalisha uma kuphela inyanga. Yes, le ndlela senta ngayo. Nalokunye lesikwentile kukhona abantwana abasebekwentile ukuthi sithitele imali lebhalwa lapha kufanele i-corresponde nemali labanayo emabhukwini abo. Banawo ama-memo book, angathi noma kukhona laba waphethe nyalo nje ama-memo book abo, ukuthi le mali lamabhukwini ethu lefane nanabo, babone ukuthi imali yabo sebasebenze kangakanani, kutobakhuthata kunalokuthi nje bapho ukugcumisela bangathi ukuthi imali yabo ibhekaphi. So, what do the rest of the cooperative members think of this initiative, and where will the money they are saving going to help them in the future? Ligama lami ngibonga inkosi Mathebula. Ngifundza grade 6A. Le mali ngiyaseva, ndoze ngiseve ngize ngiyofa. Ngifuna ukugibela tindiza, ngihambe ngiye emaveni ngale mali, ngakhe tindlu, ngicashise bantfu. Ngente ngithenge netimoto tibe tiningi, gcwale live. Igama lami ngingizanele ngwakaDuba. Ngifunda grade 7B. Le mali engiyibhangako ngifuna ukuthenga ngayo imoto mase ngimdzala. Igama lami ngumbuso Fakudze. Ngiyaseva, ngithanda ukuthi mase ngimdzala imali yami ngento ekubolekisa ngayo. Sengisave 120 emalangeni. Igama lami nginguNtokozo Dlamini. Ngifundza grade 6B. Imali yami lengisevako ngifuna kulima tibhidvo. Igama lami ngingithubehle ngwakamazi ngifundza grade 5B. Imali yami lesenginayo ngu-1450 emalangeni. Nasengikhulile ngifuna kusita bomake etimfeni labangakhoni kungithengela tona. So effective and inspirational is this project that some teachers within the school felt that their own children will benefit from such a brilliant initiative. Even though their children were not students from Malia Duma, they applied for them to join the cooperative and they are now also saving money through it. Their wish is that this program could spread to other primary schools and parents could also get involved in encouraging their children to save. Ibito lami ngingu Glory Mshayisa kodwa ngingu Mrs Caba, abantwana bangathi singingu Madam Caba. Ngasinangiva ngale cooperative Turning the Tide lefundisa ngebantwana ngekusave imali. Ngayijabulela kakhulu, especially ngoba basebancane. Thine sikhule education yethu kusede kangako imali besikhona ukuthi basifundise ngayo ukuthi singayiseva, so saphuta noma sesicale kusebenta saphuta kucala kuseva ngoba besingaka understand kahle ukuthi kuseva kumcoka ngani. Ngithandzile ke le initiative leyentekile ngoba abantwana bethu sebatawukhona ukuthi ba attain imfundo letawukhona kumsita umfana iphindze imsustain, letaba practical and iphindze ibe ne sustainability lekahle, umfana akhone ukuthi aphile lamuhla aphindze akhone kuphila nebantu bakhe kusasa. Ngithanda lokuthi masikhuluma ngetimali tikhona tinkinga lesingatisotha sitisothe political, kodwa tikhona tinkinga letidzinga ukuthi umuntu akwati ukuthi aseve imali atotisothela letinkinga leto kuze kuthi nciphe buphuya eveni. Ngabagcugcutela abantu bami lengibafundisako ka grade 7 ukuthi abayijoyinele naloyo loti imali akakhone ukuthi makafika ka form 1 afike lapho bakhona ba Junior Achievement ukhona ka form 1 ukhona namanye ma high schools bakhona ekuchubeka basave nangabe nyalo kusete le mali ngoba asifanani. Kodwa nje naloyo lonayo imali kuloyo 2 rand make lampha yena ngelanga akhona ekuseva lokho la ngakhona ukukuseva. Nami ngikhonile ukuthi ngifike ngitshele abantwana bami endlini ukuthi ngibagcugcutele ukuthi abasave kuloko laba kutholako, bangathengi ukuthi bathenge ama-chips labovu wathenga la yellow, akathenge nje kube kunye la kudzingile nekuthi bakhone ukuthi badle loko lokutakwakha umtimba esikhundleni sibahambe bothenga emaswidi, leyo mali sebangayiseva bayisevele likusasa. Ngibajoyinisile, ngabajoyinisa ku-Turning the Tide, ngabajoyinisa bobang 5, ngaphindze ngachubeka ngatobajoyinisa eSwatini Bank, ngabajoyinisa ngoba khona bebathi tecala ku 6 years, ngajoyinisa bathathu. Libito lami ke nginosizo Mabuza, Mrs Dlamini ngatiwa ngaye. Ngithanda ngiva ngenhlelo la Junior Achievement, sibothishela sakubona ukuthi kukuhle impela. Yebo kona bekufundiswa nebatali, sathi nathi ngoba singibo abatali sajoyinela abantu bethu. Ngimjoyinele ke wami umfana olona 4 years, i-account ngamvulela lekusasa lapho khona sifaka khona imali njengoba aseva. Ngiyethemba ukuthi kutaba kuhle kuye ukuthi ajwayele ukuthi imali isebenza kanjani, ayiseve naye, ngoba once you save you will also be able to spend the money on things letabagcoka empilweni yakho. Leli hlelo ke ngilithokozele kakhulu nala sikoleni bana nabajoyinile la sikoleni ke si cooperative yakhona sithi Turning the Point, Turning the Tide, I mean. Siyabonga kakhulu nga Junior Achievement. Siyabonga abatali ukuthi nilente leli hlelo la sikolweni eMali Yaduma. Siyabona ukuthi nijoyine kakhulu ngeliningi lenu futhi siyati ukuthi njengoba senente lokhu bantwana batawukhona ukuthi baseve, bakwati kubhajetha, bakwati kwenta nalokunye labatakudzinga empilweni yabo njengoba batahle ba-withdrawa sivile, batahle ba-withdraw imali yabo batitsengele loko labangakutsengela kona lokungabasita abasafundza. Siyakhuthata ukuthi nalabangajoyini nabo babajoyinele bantwana babo kuze babe nelikusasa lelihle neliqhakatile. Inkosi inibusise. As the name Maliyaduma, which can be loosely translated as money exploding, suggests, we can only wish these children all the best and hope their savings rise to explosive heights and they experience explosive returns.